Ma io non so se stai facendo foto, video, sequenza, cioè specificalo prima, perché io non so, devo stare immobile Hey vedi carusi, welcome to my eyes filter on the world, today I'm going to show you cosetta Andiamo a cosetta E' vero, sono strani, sono industriali, non li faranno But I no longer hold the gun, I have nowhere down to hide, let me enter to your world Baby open me your hearts, I am always on the run E qui, c'è un alarete E' vero, bella stazoli Questo te lo prendi, lo sfiletto Lo fai alla griglia Uno squalo, uno squalo eh E' vero, lo chiede ando a mangiare Guarda davanti, me lo chiede Mario, no Ciao Questo non scappa, perché non c'è la fa, proprio buono E' vero, dobbiamo portare E' vero, io sono tutta l'altra Come stai front manifiativa E' vero, mi fa' di Non c'è questa cosa, Misa Mi fa' buona Mi provate a front manifiativa Perfulla informatica, tu? Eh io sono in alberghio-industriale Oh le nostre colleghe, ragazzi, all'industriale Oh, io ho detto call me when the moon light shine give me everything I've done give me everything I've done non so se riesci appena a sarmila qua no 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 ma in first in first I I I I I I Grazie a tutti